Sekangono jotono no kapangni hamjak mung ya farjao tini ni blog ke jeng nugi mannai Tini Bharat hakotorni kaisa Chennai wot ani kaka boni beram ni bagai hospital paisok pailaijak already Chennai no ani bagai kisisa jora manmani bising tui jeng hospital ni gana kini ni thairoko jeng kisa masa guriboi nok phunuk nani bagai chaitok nai haki faidi jeng bekhak ayang bekhak digi lamro laye no lama bekhak tui himui thangai joto yaskos kangklang tino jeng thangai phunuk nai norok jotono no ayang keno lama ayang jing himui thangnai norok joto nai tongdi tini ni blog norok no at Chennai ni chamasa ganna ginni ni area wo bahai choli tong abno phunuknani chai toknai hambai akhin rok nai tokma bagai tolawo comment rok khaina tapok jadi ro jaga wo nogi tongnai roni bagai to bahai hungjak no comment khaidi je nugya khorok kheba aro thangna bagai muchungui tongkhangkhe comment khaidi haini hai jengbai baksa aro thangai naifi mannai aro ki jengui mankha jeni Chennai ni tiyung kotor ma achikno nai to talk we don't talk achikno borok bo kobang maru nai dai so gai na talk ni bagui aro jotono imang chalaijak bekhak laijak samudroni bekhako tiyung non pui kobor chalaijak aki phaidi jeng tiyung nopa sipsawi phaimani belai keno kecang belai keno kirima singsa hai ke pungli tunggu hai jeng aro sama-sama hampai jotono